Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv online thiab Facebook. Hnub no kuv los muab plaub yam khleb lab los qhia rau peb cov poj niam thiab cov niam tsev zoo nkauj kom nej muaj vib thim yuag nej tus txiv kom nws muaj a roos, nws xav nrog nej pw txhua txhua hmo. Cov txiv neej, yog hais tias nej los hnov kuv qhov clip video ntawm no, tsuas yog hais tias nej paub hais tias ntawm no yog vib thim uas yuag txiv neej, nej dhau mus los tau na, pham mus los tau os. Tiam sis yog hais tias yog cov poj niam thiab cov niam tsev, kuv hais rau nej hais tias nej tsis txhob phaj kuv qhov clip video no li na, vim yog nws yog ib qho khleb lab uas zoo tshaj plaws rau peb cov niam tsev zoo nkauj os. Ok, qhov khleb lab uas kuv muab coj los qhia rau peb cov niam tsev zoo nkauj ntawm no, nws muaj plaub vib thim na. Vib thim thib ib, yog koj xav kom koj tus txiv nws hlub hlub koj thiab koj xav kom uas koj yuag nws dua thib nws tsis paub na yom, dua thib nws tsis paub hais tias koj tab tom yuag nws. Yog tej thib koj a tsam yuav tej tshub khaub ncaws uas nws sexy na yom, koj yuav tej tshub khaub ncaws uas sexy los txog ces koj muab hnav na, koj muab hnav ua kom nws sexy, pom mis me ntsis, pom pob tw me ntsis ces koj thaij duab na yom, koj thaij duab kom pom chom mis me ntsis, kom pom chom pob tw me ntsis, koj thaij duab kom sexy ces koj muab xa rau nws saib hais tias, koj txiv, koj sim saib saib kuv cev khaub ncaws no puas zoo nkauj na. Qhov tseeb tiag, yus noog nws hais tias koj txiv, koj pab kuv saib seb kuv cev khaub ncaws no puas zoo nkauj, tiam sis qhov tseeb tiag hauv yus lub siab ces yus noog nws hais tias koj txiv, kuv puas sexy na? Puas yog? Ok, ntawm no yog vib thim thib ib na yom. Yog hais tias nej thaij duab kom pom uas nws sexy, thaij kom pom zoo nkauj, thaij kom pom yus lub cev sexy, xa rau nws saib ces cov duab ntawd nws mus yuaj thiab mus ka tuj rau cov txiv neej lawv lub hlwb uas xav txog yus ua li ntawd na. Vim li ntawd ntawm no yog ib qho vib thim rau cov niam tsev uas nej yuav yuag nej tus txiv dua thib nws tsis rub tua li na yom. Vib thim thib ob na, vib thim thib ob ces yog poj a has na yom. Poj a has los yog tej thib nej a tsam ua zaub mov na yom, nej a tsam ua zaub mov dua thib nej muab hais mus rau nws sim na yom. Xav muab hais tias yus ua ib yam zaub uas ntxim ntxim qab na yom, koj txiv, koj los nrog kuv sim cov zaub no saib puas qab mas. Ces yus hais kiag muab tshuab tsuag tsuag kom txias poj rau nws noj. Vib thim no kuj yog ib vib thim uas ua rau tus txiv nws muaj khuam xam phas pas tim, lawv hu tias zaub yam nkaus tas xaum tas ua li ntawd na, ua rau khuam lub xwm zoo zoo nws kawm khwj na yom. Ua nws kuj yog ib qho vib thim uas yus yuag yus tus txiv dua thib nws tsis paub li thiab. Thiab dua tshaj phov yog tej thib uas yus a tsam tev txiv mab txiv ntoo na yom, yus a tsam tev los yog chais txiv mab txiv ntoo tag ces yus muab coj mus rau nws noj ua li ntawd na. Ntawm no tsis yog hais tias muab rau nws mam noj nws os, kuv mais thwm hais tias yus muab coj mus poj kiag nws qhov ncauj ua li ntawd na. Ntawm no yog ib qho vib thim uas yuag yus tus txiv dua thib nws tsis paub li thiab na. Vib thim thib peb os, vib thim thib peb ces yog ob leeg mus da dej ua ke na yom. Ob leeg mus da dej ua ke, ces yus yog tus uas a xav yuav txhuam kauv rau nws na. Ok, loo thun me ntsis na peb cov niam tsev, loo thun me ntsis na yom. Yus yog tus a xav yuav txhuam kauv rau nws, maj mam txhuam tom nraub qaum, txhuam nws xub ntiag, txhuam tag nrho nws ib ce, a xav txhuam kauv rau nws na yom. Peb yuav tsum loo thun loo rees me ntsis, tiam sis tiag tiag nws yog vib thim uas yuag peb tus txiv dua thib nws tsis rub tua li yom. Yog thaum uas ob leeg hle khaub ncaws da dej ua ke uas yus yog tus a xav yuav txhuam kauv rau nws, txhuam tes txhuam taw, txhuam kauv tes kauv taw kauv ib ce rau nws, qhov ntawd nws yog ib qho vib thim uas yuag yus tus txiv dua thib tiag tiag yus tab txais yuag, tiam sis yog yus a xav txhuam kauv rau nws xwb na. Vib thim thib plaub na yom, vib thim thib plaub, thaum uas yuav pw na yom, thaum yuav pw, peb cov me niam tsev yuav tsum nquag me ntsis na, yuav tsum nquag me ntsis. Yog hais tias cov txiv neej uas lawv tsis xav muaj a roos lawm no ces yog hais tias koj cia li tias koj txiv los tom no ces nws tsis los na. Tiam sis yog hais tias koj a xav nuaj rau nws na yom, nuaj rau nws los yog zuaj na yom, mais thwm hais tias zuaj nws tes nws taw, zuaj nws ib ce kom uas nws khlais, kom nws xab npais ua li ntawd, maj mam zuaj tom nraub qaum na yom, maj mam zuaj tom nraub qaum, zuaj tom uas Peb lus Hmoob hu tias tom uas taub hau sab tom qab no los rau tom nws ob qhov pob ntseg tom no maj mam zuaj, saum no mus maj mam zuaj nws taub hau tag ces koj maj mam zuaj los rau tom nraub qaum na yom, zuaj los rau nraub qaum zuaj rau duav, maj mam zuaj rau nram pob tw mus rau nram ko taw, muab ob txhais ko taw tsa mus sab saud ces yus mus zaum sab saud yus nias mus ua li ntawd na. Tag ces koj maj mam nuaj maj mam nuaj ces koj nuaj tsis dhau li plas mas 20 nas this xwb ces nws yeej sawv li na, ok. Nws yeej sawv li os. Ntawm no yog vib thim uas peb a xav na yom, peb a xav hais tias koj ua hauj lwm khwv khwv es los kuv zuaj rau koj es koj thiaj li pw xab npais. Tiam sis qhov tseeb tiag ces nws yog phees kas uas yuav yuaj rau kom nws sawv na, ok. Peb a xav zuaj kom nws xab npais, tiam sis qhov tseeb tiag yog peb yuaj xwb na. Ntawm no yog vib thim na yom, ntawm no yog vib thim uas yuav ua rau peb tus txiv nws muaj a roos kawm khwj na yom, muaj a roos kawm khwj. Tiam sis yog hais tias cov uas koj zuaj npaum li cas los nws tsis muaj a roos li ces kuv hais rau nej hais tias peb muaj tua tshuaj na, peb muaj tua tshuaj. Nej los saib ntawm Care Besley na yom, Care Besley cov vitamin txiv poov luj zoo li no na, Care Besley cov vitamin txiv poov luj los yog pob no hu hais tias Mono X, Mono X na, Mono X ces mono xem channel, ok. Nws ua los ntawm cov vitamin ntau yam na yom, los rau ntawm cov thav tshauj nrog rau cov xoom hem li ntxws mus rau cov L-arginine. Kuv hais rau nej hais tias cov L-arginine ntawm no mas nws pab ua rau txiv neej lawv sawv sai heev na, tiam sis nws tsis yog sawv tam sim uas haus cov txiv no, tiam sis thaum nws haus mus zuj zus haus mus zuj zus ces ua rau txiv neej lawv muaj zog na yom, ua rau txiv neej lawv muaj zog, ua rau lawv cov ntshav dhia zoo na, ua rau txiv neej lawv cov ntshav dhia zoo, thiab pab rau kom lawv qhov leeg ntshav ntawm lawv qhov chaw ntawd sawv sai heev li na. Yog hais tias thaum uas lawv lub cev nws kheev rees lawm na yom, ces nws rov tshaj ces zoo nkaus cov txiv poov luj xwb na, nej saib daj daj zoo nkaus no na yom, zoo nkaus cov txiv poov luj xwb. Cov poj niam los yeej haus tau, tiam sis xum no yog xum txiv neej โดยเฉพาะ li na, xum txiv neej โดยเฉพาะ li. Nws li rov tshaj ces qaub qab na yom, qab zib thiab qaub me me zoo nkaus txiv poov luj li na. Tsw tsw txiv poov luj xwb na, kav tsij muab cov txiv poov luj no ntxias rau koj tus txiv haus na yom. Nws yog ib co uas vitamin uas rov tshaj na yom, rov tshaj txiv poov luj, tiam sis ntau yam vitamin nyob rau sab hauv na, ntau yam vitamin nyob rau sab hauv na yom. Ces yog hais tias nkees nkees mus zuaj li lawm ces kav tsij yuav cov vitamin txiv poov luj ntawm no rau yus tus txiv haus txhua txhua hnub xwb ces pab tau zoo heev li na. Tiam sis yog hais tias thaum nws haus mus lawm ces tej tug ces yuav tso zis daj daj na, ok, vim hais tias nws muaj cov vitamin ntau ntau yam nyob rau sab hauv no thiab nws muaj cov vitamin B complex nyob rau sab hauv no thiab na yom, ces thaum haus mus ces ua cas tso zis daj, nej kuj txhob ntshai na, ok, txhob ntshai, nws tsis yog dab tsi tiam sis uas nws mus pab ขับสารพิษ xwb na yom. Ces hab tseem zoo rau cov uas qhov muag plooj thiab na yom, cov vitamin ntawm no na hab tseem zoo rau cov uas qhov muag plooj thiab tseem zoo rau cov uas mob ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj, thiab โดยเฉพาะ cov txiv neej uas tsis muaj zog, cov txiv neej uas muaj 40 tawm xyoo yav rov na yom, nej kav tsij los yuav haus na. Kuv hais rau nej tias yog hais tias thaum nej haus haus mus lawm nws yuav ua rau nej cov roj ntsha dhia rov qab zoo tuaj na, ces thiaj li ua rau nej qhov chaw ntawd nws sawv tsees sawv tsees tau sai sai na. Ok, yog tias leej twg xav yuav na yom, leej twg xav yuav, nej kuj สามารถ ติดต่อ yuav tau rau ntawm cov tua thees ntawm Care Besley txhua leej txhua tus li na. Nej สามารถ noog lawv tau hais tias nej pov vitamin txiv poov luj Mono X ua li ntawd na, nej tsum hais kom tau lub npe os, hais tias Mono na, Mono XX os, ok. Leej twg xav yuav nej kav tsij nrhiav yuav tau lawm na. Los yog leej twg xav ua tua thees nej สามารถ ติดต่อ tau rau ntawm peb cov tua thees ntawm Care Besley txhua leej txhua tus os. Qab tau ntxim haus heev na, qab tau ntxim haus heev. Cov poj niam los yeej haus tau li thiab os, cov poj niam los yeej haus tau. Nws mus pab ua rau kom yus cov roj ntsha dhia zoo na yom, tiam sis nws yog xum ua rau txiv neej muaj zog na. Leej twg xav yuav kav tsij nrhiav yuav tau lawm os. Nyob rau ntawm hnub no ua tsaug ntau os, nyob zoo.